no tervist kõikidele vaatajatele , mina olen Tris Kunn ja tere tulemast siis viimasesse veebruari videosse . Ja noh , siin videos on lihtsalt tavaline Forti video . Et ma loodan , et ma jõuan selle video üles enne veebruari lõppu , ehk siis ma olen nagu neljapäeva hommikul ära , et ma arvan , et see tuleb kuskil reede hommikul tuleb välja siis see video . Ja noh , sellel ajal ma olen siis , võib-olla olen Itaalias juba , võib-olla olen Poolas veel , kes teab , kes teab . Okei, siia tuleb korralikult rahvast , mingi kolm inimest . Võib-olla tuleb veel keegi , palun ärge keegi tulge siia majja . Muidu ma saan väga kurjaks , mina ei luba . Ja kui mina ütlen ei , siis ka minu sõna on nagu see põhiasi siin onju . Minu nendest videotest , mis siis saab , kui mul ei jõua see videokaart õigeks ajaks kohale või kui ta jääb garantiisse mingiks hiljemaks , siis ma saan õnneks onu käest endale . Holy shit . Ütleme nii , et sellest skill'ist me ei räägi , onju , et sellest ei ole vaja rääkida . Ja igastahes , ma jäin enda videokaardi jutu juurde . Põhimõtteliselt ma viin garantiisse selle , sest mul ventikas teeb mind imelikku häält . Ja kui nad annavad raha tagasi , siis ma pean onu käest küsima uut või no tema praegust videokaarti . Ehk siis GTX 460 , mis noh , ei ole kõige võimsam ja kõige uuem kaart just , et see on ikka mingi , ma ei tea , 2012 või 2011 isegi . et see saab raske olema , see saab raske olema , võib-olla isegi 2010 aastast . Ma loodan , et see saab Fortis 60 FPS-i kõik low peal , nagu siis oleks enam-vähem . Kui see seda ei saa , siis ma saan arvutit kasutada , ma saan lihtsalt kasutada , nii et noh , üks pluss siiski . See on ülimõnus , et nad buffisid materjale , nüüd on 40% rohkem materjale saad iga löögi pealt , mis on väga mõnus . Aga ma kuulsin mingit snaipri laksu endal lähedal , nii et ma lähen kohe uudistan seda ja uurin ja puurin , et mis värk on . Oi ei vedanud tal , ma tulin läbi kõige  nii , aga kuna siin kõik läigib , siis miks mitte liikuda edasi kuhugi . Läheme mäe otsa , võtame selle zipline'i ja lähme sinna . Ja võtame lennuki , kui saame , lennukiga on hea inimesi jahtida . Ma tahan praegu kellegagi kakelda , ma olen nii vägivaldne , ma olen vägivalla vallavanem , et oleks kiiremas korras vaja kõik ära tappa . mine muffi , mis asi see oli ? Palun noh , millega ma praegu pihta sain ? Ma sain mingi vibuga pähe vä ? Nagu appikene kui rõve . Mõtle , lased airdropi alla , kus sa sellega ? nojah , istume siis siin tiiva peal ja loodame mitte snaipi saada . ei , ei , väga äge , väga äge , väga äge . ta töötas kuskilt Dusty Devotist vä ? ja ma lähen lihtsalt üles . ja siis ma lähen kukun alla . Lähen natuke eemale . okei , ma lähen kaugemale , vend tõmbab siin tiglaga , märatseb . see ongi see vana , kes mind tibuga tõmbas või ? no mis teeme nüüd siin siis ? noh , kus sa oled ? ei ole nii ! püha taevas , noh .
mina kükitan siin igastahes. Ma ei tea, see vend raisk ka kõik enda materjalid ära. Ma otsun tiimivad. Õnneks nad fightivad. Ma olen kohe siin edasi vist. Kui see ära lõpetab, sest see oli väga ebameeldiv. Lasevad alla lihtsalt, noh. Ma ei saa aru, kas neil... Tõesti ei ole siis mingi taustust. Mida ta teeb? Ma nüüd ei tea, mis selle kuti idee on. Näe, tema istub seal üle oli vastas. Palun ei. See on veel kuskilt kuuli. Mul ei ole just naibriit, ärge palun tulistage mind. Sure juba maha ükskord. Jumalukene. Naudi seda. Vot. No, mis nüüd on, ah? Nüüd on mingi seinad, jah. Neli seina, jah. No, näita nüüd. Lasid seal mind, ah? No, näita nüüd. No, mis sul on nüüd, ah? Räägi. Mis sul on nüüd? Oi, ei olegi enam sind. No, kus sa nüüd oled? Oi. Tuleb siin mind tulistama, on ju. No, enam ei ole kuskil sind. Tundus küll jälle kõva meest, et lasi siit kaugelt ja nüüd ei ole küll enam kõvat meest näha. Ma mõtlen, ma olis pean tegelikult selle snaipiselt üles võtma. Aga, noh, jah. Seal oli... Tal oli ilus suppressed, aga mõtlen nagu... Medkit on nüüdki, noh, jah. Vahest läheb vaja. Ja seal on RPG-ga vana. Ma ei tea, ma vist lähen talle peale. Aga võiku või? Tavai, let's go! No jah, vend laadis RPG ära ilusti, jaha! Oota, mõlemal on RPG või? Ma mõtlen, et see vend ka reload midagi. Taha high ground ära kanda. See venda sa ikka aru, et minu see on siin ees. Ma ei lase ta lihtsalt ära minna. Ma lihtsalt ei lase. Aa, see launchpad, ai. Aa, see on teine vana või? Ma sain alles nüüd aru. Ma kartsin, et vend paab RPG-ga mulle.
enam ei ole naljakas . ma nüüd avastasin , mul ei ole materjale . Oh my god , mul ei olnud materjale , kuidas ma ta ära tapsin ? see oli mu elu lakkim shot . hea asi on see , et ma olen elus , halb asi on see , et mul ei ole elusid . nii palju , kui võiks olla lõpumängus . see hetk , kui sa avastad , et sul on kolm launchpad'i . RPG miks ka mitte . ja siit sai materjale ka veel , seda mul vaja oli . kaks mingit tonti on veel kuskil . näksis seda tont . näksis seda tont . ei tea , äkki see pole vist tsoonis , jah ? mine palun võta see airdrop ära , mine võta airdrop ära . vale relv . oo , ma tahan ka kill'e . väga hea , ma sain elusid ka nüüd . noh . okei , ma isegi ei teadnud , ma tahtsin veel seina katki lasta . okei , okei , ei mulle sobib , mulle täitsa sobib . minule sobib , ei , ei , ega mina vastu ei ole sellele , jah . aga noh , tänan , et vaatasite seda lühikest videot . ma arvan , et see tuleb vähe lühem , et jah , lihtsalt ma teen enne reisi selle kiiresti ära , nii et jah , oleks lihtsalt video olemas , ühesõnaga , et ma saan nagu ühe väikse videoks juurde , onju , ja noh , loodan , et teile meeldis ja näeme järgmises videos .